Саха аһа олоҥхоҕо ойууланар, сиэргэ-туомҥа туттуллар, билиминэн чинчийиллэр. Бүгүн биһиги төрүт ас былыргытын уонна билиҥҥитин туһунан кэпсэтиигэ кыттыһабыт. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу дугуй буолуохтун. Бу түгэҥҥэ дьэ алгыска чугуурдаан болҕойон туран үс куккутунан мөҕөргөөн ырааһыран кэллэхпит буоллун. Аа, оҕотун барахсан умай, умай, умай. Ху, ху, ху. Айыы аһын былыргытын, билиҥҥитин уонна инникитин кэпсэтии арчыланыы туомуттан саҕаланна. Түмсүүгэ учуонайдар, аска-үөлгэ сыһыаннаах дьон муһуннулар. Тымныы дойду аһылыгын култуурата билимтэн саҕалаан ас-үөл бренд быһыытынан сайдыыта диэн кыһыҥҥы этнографическай оскуола ыытыллыбыта быйыл үһүс сыла. Гуманитарнай чинчийэр институт учуонайдара билим көрүүтүнэн төрүт ас туһунан киэҥ кэпсэтиини Арчы дьиэтигэр ыыттылар. Обычно всегда считают, что ученый – это кабинетный ученый, который сидит и пишет книги. Сегодня, в 21 веке, совсем другое время, и нам хочется выйти и общаться именно с теми людьми, которые вместе с нами создают имидж Якутии. Вот, поэтому сегодня наша тема очень важная – это как наши научные знания, наши научные представления могут помочь в создании технологий этнобренда пищи. Кулинарный код требует к себе очень осторожного, взвешенного внимания. И здесь, конечно, должны помочь ученые. Для того, чтобы покупатель видел то, что он покупает, очень важны легенды о этой пищевой культуре. Сегодня я немножко хотела бы рассказать о зимних превращениях молочной пищи. Когда ты начинаешь вникать в культурный контекст молочной пищи, мы, конечно, понимаем, что кумыс, быпах – это все молочные продукты, которые в своей основе связаны со степной культурой. Тогда получается, что мы, народ Саха, в своем генофонде сохранили кулинарный код кочевой культуры. Этим надо гордиться, и это надо дальше развивать. Вот кумыс, быпах, белая вот эта наша пища, символом ее всегда является обновление новой жизни. Обновление, скажем так, э, если вот на цехе каждый прикасается к кумысу, это говорит о том, что у него начинается новая жизнь, у него начинается обновление его судьбы. А что же тогда чухан, что же тогда хаях масло замерзшее, что такое так? Так, кстати, это вот сбива, э, запасались, э, значит, э, делали сорок, и вот забивали э, и хранили прямо делали такие чаши и на улице прям хранили. Чаши, кстати, из навоза часто делали и хранили там тар. Вот интересная кисломолочная пища. Что же это тогда такое? Мерзлая молочная пища. Эта пища связана с продуцирующей календарной магией. Мы должны употреблять зимой эту пищу, потому что мы ждем ситуации первоначала, зимы ждем. Когда придет весна, лето, это наша мерзлая пища превращается уже в молочную пищу кумыс, как я сказала, То есть вот такие вот интересные превращения от зимы к лету даже видны в нашем, можно сказать, от нашей обрядовой пищи. Молочная пища, вообще употребление молочной пищи – это всегда созидательная миссия. Если представление о молоке у тюрков является, что там заложен зародыш человеческой жизни, то у нас на цехе, вы знаете, это ильге, божественный дар. Белое ильге молоко, желтое ильге – это масло, божественный дар, после которого у человека начинается счастливое будущее. Вот для меня очень важно, что сейчас нужно поменять отношение. отношение к еде. Еда становится гастрономической идентичностью. Нам надо разрабатывать понятие гастрономической идентичности только для того, чтобы понять, что наша здоровая, сбалансированная пища или пищевая культура, она в первую очередь связана именно с мировоззренческим контекстом. Она связана с тем, что когда мы выработаем в себе гастрономическую идентичность, будет больше таких магазинов, как Эт-Ют, будет больше ресторанов таких, как Махтал, Мусхая, где мы пропагандируем нашу национальную кухню, тогда у нас будет развиваться гастрономический туризм. Саха киһитин аһылыга дьыл кэмин батыһар. Онуоха дьон төрүт ас суолтатын, астанар ырысыабын оҥорор технологиятын тутуһууну толору билиэхтээҕин бэлиэтээтилэр. Дьоҥҥо бородууксуйа быһыытынан тахсар буоллаҕына, технологиялар бары тутуһуллуохтаахтар, сөптөөх дөкүмүөн баар буолуохтаах уонна кинилэр барыта туох даҕаны бу буортута киһиэхэ буортуну оҥорботтор диэн эмиэ барыта мэктиэлээх буолуохтаах. Ону таһынан оттон биһи бу чинчийдэрбитинэн туох туһалааҕын, ханнык кэмҥэ бу биһи маны иһиэтэхпитинэ туһалааҕый уонна хайда астаннахпытына бу туһатын биһиги харыстыыбытый уонна дьоҥҥо тириэрдэбитий дии. Кырдьык хастарыгар билигин үчүгэй тенденция барда дии. Ол аата бу оҕолор да ыччаттар даҕаны хахаас диэки хайыһан эрэллэр. Ол гынан баран отто иһин биир биһиги оннук ыччакка сөптөөҕү эмиэ аһылыах. Билиҥҥи кэм кэнники кэмҥэ ити хатарыллыбыт астар элбээтилэр. Ити көннөрү буолбатах, ити холобура ити нөҥүө биһи оҕолору аска үөрэтэбит, ити нөҥүө кинилэр сөбүлээн сиир, хантан кэлбитэ биллибэт, туох хаачыстыбалааҕа биллибэт астартан төрүт аска уонна оттон бу бэйэбит хаачыстыбалаах аспытыгар көһөргө ити күүс буоллулар уонна ити утахтарга иин дьэ кэнники кэмнэргэ дьэһин болҕомто уурар буолла. Биһиги уруккулуу төрүт былыргылыы хайдахтаахыыр кыахпыт суох. Киһи бириэмэтэ суох буо дии. Ол иһин бэлэми наһаа ылыан баҕарар. Ол баран дьэ итинник холобура маҕаһыыннар, эдэр ыччаттар үлэлииллэрэ наһаа били хаччы диэки үлүһүйбэккэ хаачыстыбаны тутустахтарына уонна биирдэ даҕаны билигин эппит дьэ ити кэпсииллэр биһиэхэ биир даҕаны биһиэхэ туох уох кэлиэ аһылык уох туох уох диэн ону алгаска киллэрэн кээспэтэхтэринэ дьон итэҕэлин ыллахтарына дьэ үчүгэй махтал уонна үрдүк сыанабылы ылыаҕа дии саныыбын. Билим олоххо-дьаһахха чугаһыыра үчүгэй көстүү. Үгэһи тутуһан, аһы-үөлү туһаннахха, дьайыыта туһалаах уонна оруннаах буолуоҕар эрэниллэр. Ас тула кэпсэтии тиэмэтэ киэҥ. Былыр өбүгэлэрбит аһы-үөлү сиэргэ-туомҥа туһаналларын туһунан манныгы иһитиннэрдилэр. Сурукпут бичикпит суох кэмигэр тугунан аһаан-сиэн олорбуттара диэн биһиги археологическай раскопканан эрэ көрөбүт сөп. Ол курдук буору биһиги хаспыт туппутугар, көмүллэрбитигэр үксүн наар үрүҥ ас буолар. Үрүҥ аһы буоллар эбит, киһиэхтигэр уонна убаһа ойоҕоһун. Убаһа ойоҕоһун наһаа элбэх сиргэ көрдүбүт, ханна даҕаны уонна интириэһинэй диэн ынах аты уох. Ити биир тугу ол аата былыр сахалар үксүн наар ылгыннан олорбуттар эбит. Ол тугун ынахтарын иимээрэ туохтаабат харыстаан туохтаабат идэһэлээбэттэр эбит киһи өлүүтүгэр туттубаттар эбит. Ол кэриэтэ үрүҥ аһын тутталлар. Ол үрүҥ ас бу киһи даже 15 үйэтээҕи киһи уҥуоҕун хастахха ол тугунан ытар буолар. Үрүҥ аһынан сытар буолар туос иһиккэ. Онтон билигин биһи эмиэ ылгыны өлөрөллөр. Киһи өллөҕүнэ, онтон була хотун норуоттар буоллаҕына, эбээттэр буолан табаны өлөрөллөр. Табаны өлөрөллөр. Онтон интириэһинэй диэн Чукоткаҕа баар эбээннэр буоллаҕына ыты өлөрөллөр. Ыты ол аата тугу кинилэр хайыылар? Ол идэһэлээбит туохтарын сииллэр. Сахалар Уоһаны ылгыны иһиллэр, онтон эбээн бу Хака иһинэн эбээннэрэ табаны иһиллэр, онтон буоллаҕына чукча туохтара буоллаҕына ыты иһиллэр. Ол кинилэр буоллаҕына ол аата ол кинилэр бэйэлэрин лабууттар дииллэр. Биһи муора дьоно диэн. Муора дьоно буоллаҕына ыт көлөлөөхтөр. Ол иһиттэн ыт ыты хайыыллар. Ол биир маннык түбэлтэ баар. Аллайыахаҕа биир команда кытта кэпсэтэрбэр кинилэр мин ийэм эту Ийэм удаҕан этэ диэбитэ. Ону кини наар ыт көлөлөөх этэ диэбитэ. Ол өлбүтүн кэнниттэн, көмпүппүтүн кэнниттэн тоҕус хонугар тахсыбыппытыгар ол били ыт ханнык көлө ыкка вожак баар. Ол буоллаҕына өлө сытар этэ төбөтүгэр диэн. Онтон биһи ыраах учаастагар бараммыт үрдээх улаханан баардаах этэ, туох да киирбэт, кырса киирбэт иһин гына оҥорбуттара диир. Онно буоллаҕына били малын-талын ылабыт барбыппытыгар буоллаҕына киирбиппитигэр ааны арыйан киирбиппитигэр чүөт ата чүөт муннукка үлэһэтэллэр диэн. Ол аата буоллаҕына кинилэр оннук туохтаахтар эбит. Бэйэлэрин олохторугар ыттара кинилэр оннук атаарсаллар эбит. Холобура, эбээттэргэ буоллаҕына эр киһи өллөҕүнэ үс табаны өлөрөллөр. Үс табаны өлөрдөхтөрүнэ буолла биир биир табата хаары суолаһар, иккиһэ буоллаҕына уучаҕа, Онтон сүһэ буолла бу туга аһа идэһэтин бэйэтин киэн араат дурдуох иирин барарыгар аһыыр аһар. Онтон дьахтарга тоҕор оһуох оннукта. Аһыыр аһын биэрбэттэр эбит. Кини учаҕа уонна мэҥкэрэтин икки табаны өлөрдө. Ол иһиттэн буоллаҕына ити сахалар эмиэ кыйыллар киһи өллөҕүнэ эбэһээтиннэ холобура һылгыны өлөрөллөр. Анараа дойдуга түргэнник тиийдин диэн. Манна тохтоон хаалан хаалбатын диэн, куһаҕан тыынын хаалларбатын диэн. Онтон төрүт ас күүһү-уоҕу, эрчими, кыаҕы биэрэрэ, олоҥхо тылыгар ойууланара бэйэтэ туһунан бигэргэтии. Аҥардас биир хаһаны араастык элбэх баайдык ойуулууллар этиллэр эбит. Аха, уонна буллааны ону таһынан били олоҥхобут мифологическай айымньы буллаҕа дии. Ол иһин киниэхэ алыптаах маннык уратылаах аһылыктар эмиэ бааллар. Ол курдук, холобура, мин бэйэм ити олоҥхостаҕана олоҥхону көрбүтүм, онно ойууланалларынан үөһээ дойдуттан кэлэр үрүҥ аһылык, ити айыы бухатыыра хотторон эрдэҕинэ киниэхэ үөһээ дойдуттан удаҕаттар кэлэннэр үрүҥ илгэ араҕас илгэ диэни быраҕаллар. Ол ону иһиэтэҕинэ бухатыырбыт икки төгүл күүстэнэн баран дьэ оккуһар кыайар абааһытын. Ону таһынан ити бухатыыр айанныы барыан иннигэр кини аан алахчын хотунтан тиийэн кини эмиийин үүтүн иһэр. Ол онтуката киниэхэ күүс-уох биэрэн дьэ салгыы оккуһарыгар улахан олук буолар. Хотулу олоҥхото, киин улуустар олоҥхолоругар онно эмиэ астарбыт араастара эмиэ уратылаһаллар. Ол курдук хото олоҥхолорго ордук булт-алт аһа дэлби ойууланар. Холобура, хотулар буллаана били балыгынан аһаан олороллоро кинилэр олоҥхолоругар геройбут ити балык аһан араастаан эмиэ буһарын оҥорон сиирэ эмиэ ойууланар көстөр. Холобур ити Дарья Томская Чайка олоҥхотугар ол көмүс мөкүлүкээн оҕонньор Элгээни иэхсит эмээхсин диэн олоҥхотугар ойууланара. Бухатыырбыт төһө сиппитин-хоппутун онон көрдөрөр. Холобура, дьэ бухатыыр улаатан ситэн-хотон эһэни сабырҕаҕыттан сиэттэ, тайаҕа таныытыттан соһоһорутта диэн дьэ кини ол аата сиппитин-хоппутун көрдөрөр. Аһаа. Олоҥхо тыла-өһө бу биһиги сахабыт аһа туһалааҕын, иҥэмтиэлээҕин бигэргэтэр. Бигэргэтэр дии саныыбын аһаа. Төрүт ас омук быстыбат сорҕото. Тыйыс тымныы дойдуга олорорбутунан өбүгэттэн кэлбит аспытын умнарбыт сатаммат. Ол туһунан бу кэпсэтиигэ элбэхтик этилиннэ. Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар бэйэлэрин төрүт астарын бу билиҥҥэ дылы наһаа үчүгдүк иллэ сылдьаллар. Тоҕо диэтэр кинилэр бу төрүт хаһаайыстыбалара, бу таба хаһаайыстыбата, рыболовство, бултааһын ити барыта билигин баар. Ол иһин төрүт астарын билиҥҥэ тылы үчүгэй баайдык тута сылдьаллар. Былыр-былыргыттан көһө дьар омук буллахтара дии. Ол иһин ньуччалыы эттэххэ кинилэр астара именно дорожная пища диэн буолар. Ол иһин айан аһа, ол иһин астара борту түргэнник борту булбатын, сытыйбатын курдук астарын үксэ эттэрин, балыктарын хатараллар. Оннук хатарар ньымалара элбэх. Киин куоракка төрүт аһы-үөлү атыылыыр маҕаһыыннар аһыллаллар. Онуоха билим уонна билиҥҥи атыы-тутуу үлэтин ситимнэһиитэ сөптөөх суолу тутуһуу бэлиэтэ буолуон сөп. Онуоха урбаанньыттар санааларын истиэххэ. Бии маҕаһыыммытын хайдах сахалыы тыыныахтаахпыт диэн хайааппыт токуйдааппыт, ол иһин балаҕан курдук оҥорбут. Барыта балаҕан курдук, маннык туос түннүктээхпит, ол туос түннүкпүтүн хахайар арҕата көстө турар. Оннотон били туох постоянно били араастыыр буруо таһаара турабыт. Барыта чаппараах, хаха былыргы иитэ хомуһа барыта баар дизайн барыта оннук. Ол иһин били ол дизайнбытын хаха дьоно барыта хөбүлээтэ хөбүлээтэ биһирээтэ. Онуттан самый главный продукциябыт барыта баар. Ол били дьон кэлэр, кэллэҕинэ били барбыт хахалыы аһа барыта буохтаах диэн. Онуттан биһи хаамый били тохпутиахабы уратыбыт диэн, атын маҕанар уратыбыт диэн биһиэхэ Кока-Кола, Чупа-Чупс диэн били атын чипсы, сухарик, рамен диэн оҕолор бара биллэр Оннук аспыт ох. Биһиэхэ киирдэххитинэ, холобура бу хаан, бу хатта, бу аҕалыы батончиктар баалар, бу пастила диэн оҥороллор үчүгэй баалара дии. Оччоҕуна эн атылаһааччын эти үүтү сөбүлүүр киһи буолар, саастаах киһи дьэр. Онтон эн эдэр оҕолору ыччаты хайдах тардыахын сөбүй бэҕэр? Хааныгар эн биир баар диэн Кинилэр эн биир сибиэһи үүтү бааралар. Олора просто маҕаһыын киирдэх оннук хуох буолаайы. Чубайы урта кэлэр оҕо бэйэтэ отой ынырыга билээтэ. Бэйэм оҕолорум ону ииллэр. Хаан диспеттер этэ халар тух. Тух йогурттары да. Аата биһиги тэриэхтээхпит. Боруобалаттахпытына холобура иһин биир туох буолар. Нотор киһи хаҕа киһитин хааныгар бар. Оны холобура кини ол хаан тугун уһуннарыктаахпыт диэн. Улаханнык соһуйдум холобура бастыы күннэргэ. Наһаа элбэх киһи отой били үспейдаан туохпутун Табарбытын даҕаны аҕаларбытын бастаан ыарырҕаппыппыт. Оттон билигин холобура туох өттен. Били саха киһитэ бу куорат дьоно адьахайын наадыйар наадыйаллар үттен мин түмүккэ кэллим. Реклама хайа хайысхата күүскүлэ киирэбит санааҕар холорбун бу лиһиджин көрдөххүнэ. Аамый улахан реклама этэрбэс радио Этэрбэс уонна Хараппаан радио. Хараппаан радиота. Олор бу ханнара же биэрдэххинэ нин биир наһаа элбэх киирбэ отун бу дьон бэйэ-бэйэтэ рекомендациялаан холоро да Үчүгэй бамаҕыын били аймахтар диэн группаларга ыытыстаххына хаамый улахан реклама буолуйт. Олору мээнэ били тугунан буотах. Били соцсеттеринэн буотах. Били этер базар айада буллум үчүгэй ба хиэтим диэн били аймахтарга эреттахтарына ол хаамый улахан реклама битте. Бүгүҥҥү бу тэрээһинтэн тугу иһиттиҥ, тугу биллиҥ уонна туох сыаллаах хоруктаах бүгүн кэлэн тураҕыный? Онтон бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ учуонай дэрчиэнгэ бүттэр миэхэ маҕыымар. Оннотон бу наһаа туохтара да көрөннөр наһаа астыммыттара да холор мунду маҕынар ыллыбыт Ону ти бииргэ үлэлиэхпитин наада диэн эппиттэрэ. Үчүгэй баат идеялар эппиттэрэ, маннык маннык үчүгэй наада диэннэр. Ону барытын бу үлэҕэ киллэриэхпит диэн Оннуттан бүгүн бу эмиэ наада долгуйдум бу маннык туох диэн улахан мероприятияҕа быттарыгар онно. Оттон туох булай. Маннык хаамый хэптөөх направлениенан баран эбиттен бүгүн өйдөөтүм. Тоҕой тахатын. Бу даже бу улахан ученыйдар туохтар биитин поддержкалылар. Блин оттон үлэлииргэ биһиэхэ кынат кынаттанабыт технат маннык. Оннук ди. Эһи бары холобуру ас бэлэмнээччилэр, ас атлааччылар, маннык учуонайдары билим хайысхатын кытта үлэстэххитинэ үлэҕэ түсө тахсыылаах буолуоҕа дии. Тэрээһин сүрүн көстүүтэ хаһы хайытар чалбараҥ сиэрэ-туома дьон болҕомтотун ылла. Эр дьоннор барахсаттарга дьылҕаҕыт эһиэнэ ыраас чэбдик, Дьиэ кэргэҥҥит чөл, ойох дьахтаргыт куруук эһигикки көхсүгүтүгэр эркин курдук эрэллээхтик оҥостон салаллан сырыттын диэн сахалыы алҕаан туран мин эһиэхэ бүгүн көрдөрүөхпүн баҕарабын хаһа хайытар сиэрин силигин бу олус улахан уонна уһун сиэр силик ону биһиги бүгүн бириэмэ чэрчитэ кылгаһынан сибээстээн көннөрү хайытыытын көрдөрүөхпүт. Дьиҥнээх сиэргэ силиккэ туттуллар урууга, талыыга, хоой эр киһи холун хоһуннарар, сымнаҕас этин сылаанньытар хаһа түөрт халыннаах буолуохтаах. Онон булна билигин дьэ мин бу хаһаны олус үчүгэйдик Манна эһи иннигитигэр уурабын. Так, хаһаны дьахтар хайыппат, хаһа халыҥын дьахтар кэмнээбэт, хаһаны астыыр эр киһи. Хаһаны хайытар эр киһи дьахтарга хаһа чараас быыһык сыатын уунан биэрэр эр киһи. Ону дьахтар даже илиитинэн ылбат, илиитин көхсүгэр эр киһи илиитин көхсүттэн сүүрдэн ылар да биһиги ааспыкка көрдөрбүппүт илиитин бурдук ууран баран дьахтар алын өттүнэн эргитиэхтээх оччоҕуна эр киһи ылан илиитин көхсүгэр ууруохтаах ол уурбутун ылан баран дьахтар кистээн үрэн баран оборон сиир Эһиги төһө да эппиккит иннигэр биһи Азия норуоттарыттан, Киин Азия норуоттарыттан, или түүр норуоттарыттан тэйиччи оҕуспут, ол гынан баран культурабыт киинэ биир буоларын умнубаппыт наада. Тоҕо диэтэххэ, былыр саха дьахтара кырайа быылааҕа, да, баттаҕын көрдөрбөтө, кулгааҕын кэрэтин көрдөрбөтө. Ол иһин бу сыа аска хаһаҕа оһуоба да анаан дьахтар сирэйин хоҥоруутун саһыаран баран ол иһин тойукка баарда туох диэн туох халыҥ хаһа ыырык этин ойоҕун ойугар ойоҕор ойоҕун алын уоһугар анньан биэрбитин диэн сөп үмүрү уоһунан үрэн баран оборон сиэтини сирэйин кистии тутта диэн. Сөп ол дьэ бүк түһэн баран үрэн баран оборон сиэттэ. Эр киһи ойоҕор сыаны биэрэр, атын дьахтарга туспа туоралааччылаахха биэрбэтэ. Үрдүгэр оронно ортотунан баһаххын үөһэ тут. Үөһэ тут, илиигин өрө көтөҕөн үөһэ тут уонна дьэ ортотунан күүскэ оҕус. Вот. Бу оҕустум дии. Билигин буоллаҕына дьэ суол уурдум олус үчүгэй суол көнөтө диэн бэрт. Бу кэнниттэн аҕам саастаах эр киһи суолун кэнниттэн дьэ утары уурар суолун чалбараны ыһар киһи. Ол аата дьэ хаһаайын. Эн быһаххын билигин ылаҕын таһаараҕын. Вот, сөп, онтон дьэ мантан суоллаан күүскэ быс. Буо-буо-буо, көрдүк. Эн куттаммытын кирпииччэ курдук хайытын диэн уо, көрөҕүн хайдах курдук үчүгэйий. Сөп. Дьэ, билигин былаана бу маны ылан икки өттүнэн бу өттүн эйиэхэ биэриэххэ да, бу өттүн эйиэхэ. Тоҕо былыр-былыргыттан хаһаны бэлиэтииллэрэй? Тоҕо диэтэххэ, хаһа саамай саха киһитин маана. Сөп. Оҕо былыр туох уоһа бааһырдаҕына, иһэ ыарыйдаҕына, хаһа чараас, хаһаны чараас гына быһан бараннар эмтэрэллэрэ, ол эбэтэр сиэтэллэрэ. Былыргы саха алаадьытын, алгыһын алаадьытын хаһа сыатыгар буһарара. Чэ, аны хаһаны собо иһигэр угаллара. Чэ, уонна өллөөх хаһа диэн, ол эбэтэр чэчиктээх хаһа диэн ааттааннар маанылаан аһаталлара. Ону этэллэр, Николай Якутскай кини бэрт өллөөх хаһаннан ойоҕун үтүмэлээн аһатта диэн. Дьэ билигин bunна чап-чараас гына быһын Бу-бу-бу-бу. Дьэ уонна билигин барыларыгар көрдөрөөрү гына саха хаһата хайдах бүгүн хачыты быһынна дии. Маһылан Итинтэн ылан туохха уран баран көрдөрүн эрэ. Вот илиҥ үрдүгэр, илиҥ көхсүгэр. Дьэ уонна курдук көрдөрдүгүт диэн. Уонна дьэ олус минньигэстик олорон сиэн. Тылгытыгар эрийэҕин. Во-во. Музыка тыгын курдук сахалыы. Бу мантан поэм барбыт диэн суох. Тас өттүнэн биэрэн, ис өттүнэн. Ис өттүнэн. Ис өттүнэн биэрди. Сөп, урдун среднек саап уонна оборон сиэн кэбис. Барыта, конечно, кыра буоллаҕа дии. Оборон. Киһи күүһэ-күдэҕэ доруобуйата астан тутулуктанар. Маннык этнографическай оскуола нэһилиэнньэҕэ аһаҕастык таҕыстаҕына көдьүүһэ өссө күүрүөн сөптөөх эбит диэн санаа кэллэ. Мин санаабар, учуонайдар эһиги оҥорон таһаарааччы үлэһиттэри кытта эмиэ көрсөн кэпсэтиэххитин наада быһыылаах. Холоро төрүт ис үгэһин билэр киһиттэн сатаан астыыр буоллаҕа дии, тааһы бэлэмниир буоллаҕа дии. Оннукаха ол иһин холобура биһиги бу этнографическай оскуолабыт көннөрү биирдиилээн дьоҥҥо эрэ буолбакка эрэ оттон биһиги төһө кыалларынан бу туризм эйгэтигэр үлэлиир да, маны таһынан бу ресторанный бизнес, маны таһынан бу саха аһын атыылыыр маҕаһыыннар, тэрилтэлэр бу кинилэри кытта анааммыт эмиэ оҥоробут. Хэтинньи ыйга биһиги Бэрдьигэстээххэ тахсаммыт бу Горный улууһун администрациятын, культуратын управлениетын өйөбүлүнэн бу иккис кыһыҥҥы этнографическай оскуоланы бу саха аһыгар анаан оҥорбуппут. Ол онно тобо олохтоохтор эппиттэриттэн олус интэриэһинэй эмиэ лекциялар буолбуттара, мастер-класстар көрдөрүллүбүттэрэ, бу хайдах аһы астыахха сөбүй диэн онон холобура наһаа интэриэһиргииллэр эбит. Гынан аха онон холобура Учуонайдар бэйэҕит бөлөхтөрүнэҥҥит улуустарынан барахын. Оннук аха инньэ гынан холобура биһиэхэ да оннук биһиги ол онно үлэлииргэ бэлэммит оннуттан өссө даҕаны элбэх маннык проекттары атын тэрилтэлэри бу кытта эмиэ оҥорбут киһи диэммит холобура биһиги эмиэ баҕалаахпыт. Хас биирдии саха киһитэ бу уһун луктаах киэҥ кыһыны этэҥҥэ туоруур эрэ били баҕалаах буоллаҕа бу манна биһиэхэ онтон саамай күүс көмө биэрэр биһиги сахалыы аһылыкпыт. Тирэхпит, силиспит, өбүгэбит төрүт дьарыгар үгэһигэр уонна биллэн турар аһыгар-үөлүгэр ас уматык кэриэтэ кини туһата иҥэмтиэтигэр уонна хаачыстыбатыгар. Төрүт ас, олох бигэ туруга.